Salam sukses sahabatku semua. Jumpa lagi dengan channel kami. Kali ini akan membahas fenomenal Om Telolet Om yang mendunia. Om Telolet Om adalah sebuah teriakan yang biasa diucapkan oleh anak-anak di pinggir jalan. Ketika sebuah bus melintas dengan harapan sopir akan membunyikan klakson yang unik. Telolet-telolet begitu bunyinya. Dengan ekspresi tawa yang luar biasa penuh kepuasan ketika ada sopir bus membunyikan klakson yang berbunyi telolet, telolet, telolet. Saksikan inilah beberapa contoh Om Telolet Om yang sekarang sedang menjadi trending topik dan bikin tertawa jika kita melihatnya. Selamat menyaksikan Om Telolet Om.